Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 185 ayat 1 pakon 2, I Surga Hasonangan In. Jongjong ma kuria. Ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Anakni Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai songon poyon-poyon ganup angkula on, songon bunga na i talun, tongkin mangerbang, dob ai melus lanjar marurus. Tapi anggo hata ni Naibata, totap do ronsi sadokah ni dokahni. Sai bujur ma ham ronsi matei, dob ai bereononku do bam sortali hagoluhan in. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Bapanami na i nagori atas, Tuhan ni na matei age na manggoluh. Martumpu do hanami nuan i rumahMu na mapansing on, laho mardingat haganup hasomannami, na dob parlobei manadingkon hanami hun hasiangan on. Sedo na laho manungguli lungun ni uhurnami, ase ibahen hanami pardingatan on, tapi na mardingat do hanami bani holong ni ateiMu in bani hasomannami, na dob parlobei borhat manjumpahkon Ham, sanggah na riap hanami i tanoh hasiangan on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, halani ipaingat Ham hanami pasal goluhnami simagira, ase totap hanami marpangharapan na manggoluh, janah marhitei pardingatan on, lambin ipaingat Ham hanami, bahasa goluhnami sedo pitah i dunia on tumang, tapi surga hasonangan in do tujuannami. Sedo pitah i dunia on tumang, tapi surga hasonangan in do situjuonnami. Ase ajari Ham ma hanami, ase tong jaga, janah hobas hanami, laho manatap ujung ni magira, marhitei na totap mangkorjahon hataMu. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 184, ayat 1 tambah 5 tambah 7, Manjaga ma hanima. Tadingkon hita ma gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Mateus 22 ayat 37 das hubani 40. Maningon haholonganmu do Tuhan Naibatamu humbani gok ni uhurmu, humbani gok ni tonduymu, ampa humbani gok ni pingkiranmu. In ma titah sibanggalan anjaha na parlobei. Na paduahon on pe dos do pakon in. Maningon haholonganmu do hasomanmu doskon dirimu. Titah na dua on do marimpun sagala titah pakon hata ni nabi-nabi. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, sai pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon titahmu ai. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 139 ayat 1 pakon 2, Parroh ni harajaonmu. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami paridop ni uhur humbani jolma pardosa, domma iberehon Ham Anakmu Jesus Kristus gabe jolma, anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon, pala matei tarsilang laho manghophop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas, laho mangepiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni panghophopon-Mu in bennami, janah gati seng iargahon hanami in bani goluhnami. Haganupan in, pangkorhon ni ginjang ni uhur, hampung, janah hurang ni pangarusionnami. On pe na roh ma hanami hu Bamu, mansopotkon dosanami. Sai palumbang Ham ma uhurnami, sasap Ham ma dosanami, pargogoi Ham ma hanami laho manangihon hata-Mu, ase lambin ididah, iahapkon, janah iarusi hanami na dob ihophop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih, marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenannami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on, ibagas Goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar, anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ulang ho mabiar, ai Ahu do Sipaluah ho. Domma Hudilo goranmu, Ahu do simada ho. Tapi domma iparjabolon ho Ahu marhitei dosamu. Domma ilojai ho Ahu marhitei hajahatonmu. Ahu sandiri pasaloseihon palanggaronmu halani Ahu, anjaha dosamu seng be padingat-dingatonku. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 487, ayat 1 pakon 2, sanggah manabat ma mataniari. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinibuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuho ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya, nomor 179, ayat 1 pakon 2. Ise do ganup sidea? Domu hubani tahun parkuriaon, sadari on ai ma Minggu pardingatan hubani na matei, laho mardingat haganup hasomanta, sonai age hinaholonganta, ai ma. Hun GKPS Cengkareng, Bapa Jantiaman Purba, paduahon Sintua Emeritus Mika Eliaman Purba, patoluhon Inang Mukmin boru Damanik, paopatkon Bapa Joni L. Manusiwa. Hun GKPS Kebun Jeruk, sada, Sintua Emeritus Thomas Girsang, dua, Inang Resta Tioris Mauli boru Aloho. Kuria hinaholongan ni Tuhan, ipatupa hita pe sonari pardingatan hubani na matei, sedo laho manungguli ganup na parngit, ampa gabe tariluh-iluh hita mardingat ganup sidea na dob parlobei manadingkon hita. Tapi na paingatkon hita do, bahasa hita pe holi matei do songon sidea ai, na mardingat bani ajalta do hita, anggo ipatupa hita sonari pardingatan on, janah irik laho patoguhkon haporsayaonta bani goluh sisadokah ni dokahni in. Anggo pe ibagas gok pergumulan hita sonari, ulang mandolei hita, ulang miloh suluh ni haporsayaonmu, gok baen ham minakni, halani lang ibotoh hita antigan panorangni, atap sadihari, halani ai ulang holang martonggo hubani. Marhitei pardingatan on, ipaingat songon aha na ihatahon bani Parambilan 3, marpanorang do ganup. Adong panorang tubuh, adong panorang matei, anggo pe soda pangahap, lang ai mambahen gabe tarlalap. Tapi anggo pe gok paruntolon ampa parsahitan, iarusi hita ma na marpanorang do ganup. Ulang lalap gap hita mamingkiri dunia on, ai parsatongkinan do goluh on. Tuhan, paingat Ham ma hanami, ase ulang lalap gap uhurnami sangkut bani dunia on. Pardingatan bani na matei on paingatkon hita, lang ijon hape ianan parsaranan na manontong. Lang dunia on hape tujuan ni goluhta. Surga in do hape situjuan ni goluhta. Ai do na niarap na saindokah, ai do na manontong. Tuhan, hasomani Ham ma hanami, ase boi tulus langkahnami mandapothon Ham. Pardingatan bani na matei paingatkon hita, lang tanoman hape ujung ni goluhta. Ai adong do parpuhoon ni na matei na mambere pangarapan na manggoluh banta, bahasa na pajumpah do halak na porsaya in bani ujungni, magira i surga hasonangan in. Ai nini do, domma talu hamatean. O hamatean, ija do sorotmu? Ham Tuhan, patogu Ham ma pangarapannami bani goluh simagira in. Pardingatan sadari on mamuhoi uhurta, ase lambin jaga, janah hobas mangkorjahon ganup harosuh ni Tuhan in. Ai nini do, jolom ham ma na dong bamu, ulang adong na mambuat sortalimu. Ham Tuhan, patogu Ham ma haporsayaonnami pakon pangarapannami bani parpuhoon simagira in, na dob pinasirsirmu bani sagala na porsaya hu Bamu. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na totap ronsi sadokah ni dokahni. Idingat hanami ma sadari on haganup hasoman ampa hinaholongannami na dob parlobei manadingkon hanami. Bamu do Tuhan anak kunsi ni nagori atas, janah iungkab Ham do in bani sagala na porsaya bani Anakmu Jesus Kristus. Ingat hanami ma homa ajalnami ibagas sadari on ampa parpuhoon simagira in. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, halani boban Ham hanami mangidah ampa manjalo pangharapan na manggoluh na humbamu. Lang mandolei be hanami, janah tariluh-iluh hanami, anggo pe ingati hanami ganup hasomannami, na dob parlobei manadingkon hanami. Domma tongon buei hasomannami, na dob parlobei manadingkon hanami. Gabe sipaingat ma in bani langkahnami sonari, ase totap hanami manggoluh domu hubani rosuh ni uhurmu, das bani ujung ni langkahnami. Sungguli Ham ma tongtong uhurnami, ase boi hanami gabe sitiruon bani ginomparnami. Apoi Ham ma sagala na marpusok ni uhur pakon na manaron hamatean, ase ulang lalap tangis sidea songon na lang marpangharapan. Sai ajari Ham ma sidea, ase tongtong manatap dompak surga in, janah patoguh Ham uhurnami, bahasa hanami pe domma parrupei bani arta ni harajaonmu. Padaoh Ham ma ganggu ni uhur hubannami, ase hot haporsayaonnami manjolom Ham, sipagoluh in, paima dapot panorangni. Anggo gombur pe matanami, ungkab Ham ma mata ni uhuronnami, ase tangkas ididah hanami dalan hasonangan in. Anggo hallot pe dilahnami, lang boi mangkatahon age aha be, pargogoi Ham ma hanami marhitei Tonduymu, ase boi hanami mandilohon, Hubamu ma huondoskon tonduyhu. Torangi Ham ma uhurnami, dalannami, ase lambin hobas langkahnami laho mandapotkon Ham. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami na i surga, tarima kasih pakon puji-pujian ma sombahnami hu Bamu, halani totap do iramotkon Ham goluhnami das hubani panorang on. Tarima kasih ma homa Tuhan, mulai na sogod nari das hubani panorang on, totap ibere Ham hasehaton hubennami, janah boi hanami martumpu i rumahMu on, in ma mangadongkon kebaktiannami Tuhan. Halani ai, totap do hanami mangkatahon tarima kasih hu Bamu. Martonggo do ma hanami Tuhan, bani ari Minggu on, sadari on, mardingat do hanami homa bani hasomannami, na dob parlobei manadingkon hanami hasiangan on, ai ma inang Mukmin boru Damanik, Jantiaman Purba, Sintua Emeritus Mika Eliaman Purba, Joni Manusiwa, Sintua Emeritus Thomas Girsang, inang Renta Rois Mauli boru Haloho. Halani ai Tuhan, mardingat do hanami hubani na dob parlobei manadingkon hanami, halani hanami pe holi homa Tuhan. Marujung do goluhnami, janah putus do homa hubungannami hun dunia on. Tapi pos do uhurnami Tuhan, Ham do na mangiring-iring goluhnami, sadokah manggoluh hanami. Janah homa Tuhan, bani hanami na manggoluh on, sonari das hu ujungni, bere Ham ma tongtong hubennami hapintaron, ase boi tongon hanami mangkorjahon harosuh ni uhurMu Tuhan. Ulang mallembang hanami, ase boi hanami dong ulihnami manggoluh i dunia on. Janah homa Tuhan, martonggo do hanami, tangkas torang do idah Ham na masa sonari on, in ma pandemi COVID-19. Halani ai Tuhan, baen Ham ma tongon songon na mapitung ai Tuhan, marpangarapan sidea idilo Ham. Halani ai Tuhan, hanami pe jolma sagala na porsaya hu Bamu bani panorang on, holong ma uhurMu Tuhan, parontihon Ham ma in haganupan, ase boi hanami Tuhan markebaktian i gerejanami masing-masing, khususni GKPS bani Indonesia on Tuhan. Halani ai Tuhan, holong ma ateimu, ase boi hanami tongtong marpangarapan hu Bamu. Tapi baen Ham ma homa Tuhan, age sonon na masa, ulang hanami mandele Tuhan, tapi totap ma bere Ham hu bennami semangat, janah boi homa idalani hanami goluhnami ronsi ujungni, age pe dong tantangan Tuhan, pos do uhurnami, iapiti Ham do hanami, janah porsaya do hanami hu Bamu, halani mangindo hanami hu Bamu, holong ma ateimu Tuhan, tangkas torang do homa idah Ham Tuhan, boritan do hasomannami, ai ma Sintua John Tuah Saragih na lagi modom i rumah sakit Tuhan, in ma halani kesehatanni hurang sehat, halani ai Tuhan, pasu-pasu Ham ma haganupan medis pakon obat na iminumni Tuhan, ase in hitein ninna laho malum boi ia mulak hu rumah. Sonai homa age keluarga Tuhan, tangkas torang do idah Ham, sidea baru iswab, halani ai Tuhan, bere Ham ma negatif hasilni holi, ase boi tongon sidea Tuhan mangkorjahon horjani songon na somal. On ma tonggonami Tuhan, jalo Ham on na ipadas hanami, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya, nomor 368, ayat 1, 2 pakon 3. Huja do Ham, dob matei Ham. Huja do Ham, dob matei Ham. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, paima ijalo hita hata ni Naibata, martonggo hita. Dame na humbani Naibata Bapanta na i surga, in ma na mangatasi haganup hauhuron ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Hita ganupan, hata ni Naibata bani Minggu sadari on, ai ma na tarsurat bani Injil Mateus pasal 25, imulai ayat 31 das hubani ayat 46. Dear hubasahon ayat ni ambilan on, ase paihut-ihut hita ibagas uhurta. Apabila Anak Manusia datang dalam kemuliaan-Nya, dan semua malaikat bersama-sama dengan Dia, maka Ia akan bersemayam di atas takhta kemuliaan-Nya. Lalu semua bangsa akan dikumpulkan di hadapan-Nya, dan Ia akan memisahkan mereka seorang daripada seorang, sama seperti gembala memisahkan domba dari kambing. Dan Ia akan menempatkan domba-domba di sebelah kanan-Nya, dan kambing-kambing di sebelah kiri-Nya, dan kambing-kambing di sebelah kiri-Nya. Dan Raja itu akan berkata kepada mereka yang di sebelah kanan-Nya, "Mari, hai kamu yang diberkati oleh Bapa-Ku, terimalah kerajaan yang telah disediakan bagimu sejak dunia dijadikan. Sebab ketika Aku lapar, kamu memberi Aku makan. Ketika Aku haus, kamu memberi Aku minum. Ketika Aku seorang asing, kamu memberikan Aku tumpangan. Ketika Aku telanjang, kamu memberi Aku pakaian. Ketika Aku sakit, kamu melawat Aku. Ketika Aku di dalam penjara, kamu mengunjungi Aku." Maka orang-orang benar itu akan menjawab Dia, katanya, "Tuhan, bilakah kami melihat Engkau lapar dan kami memberi Engkau makan, atau haus dan kami memberi Engkau minum? Bilamanakah kami melihat Engkau sebagai seorang asing dan kami memberi Engkau tumpangan, atau telanjang dan kami memberi Engkau pakaian? Bilamanakah kami melihat Engkau sakit atau dalam penjara dan kami mengunjungi Engkau?" Dan Raja itu akan menjawab mereka, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang kamu lakukan untuk salah seorang dari saudara-Ku yang paling hina ini, kamu telah melakukannya untuk Aku." Dan Ia akan berkata juga kepada mereka yang di sebelah kiri-Nya, "Enyahlah dari hadapan-Ku, hai kamu orang-orang terkutuk, enyahlah dalam api yang kekal yang telah sedia untuk iblis dan malaikat-malaikatnya. Sebab ketika Aku lapar, kamu tidak memberi Aku makan. Ketika Aku haus, kamu tidak memberi Aku minum. Ketika Aku seorang asing, kamu tidak memberi Aku tumpangan. Ketika Aku telanjang, kamu tidak memberi Aku pakaian. Ketika Aku sakit dan dalam penjara, kamu tidak melawat Aku." Lalu mereka pun akan menjawab Dia, katanya, "Tuhan, bilamanakah kami melihat Engkau lapar, atau haus, atau sebagai orang asing, atau telanjang, atau sakit, atau dalam penjara, dan kami tidak melayani Engkau?" Maka Ia akan menjawab mereka, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang tidak kamu lakukan untuk salah seorang dari yang paling hina ini, kamu tidak melakukannya juga untuk Aku. Dan mereka ini akan masuk ke tempat siksaan yang kekal, tetapi orang benar ke dalam hidup yang kekal." Amin. Demikian pembacaan firman Tuhan. Hita ganupan, Bapa Inang, pemuda, anak-anak kami sekolah minggu, minggu hari ini adalah minggu ujung tahun kuria. Hita ganupan, melalui firman Tuhan, kita diingatkan, kita diajarkan kembali tentang penghakiman terakhir. Di dalam firman Tuhan ini, Yesus memberikan pengajaran-pengajaran bahwa semua kita nanti akan dihakimi. Siapa pun orangnya, tidak ada satu orang pun yang terlepas dari penghakiman Tuhan. Tentunya kalau kita teringat penghakiman, kita terbayang apa yang dihakimi tentang saya, tentang kehidupan kita, tentang perbuatan dan perilaku kita. Seperti di dunia ini, ketika seseorang kedapatan melakukan sesuatu yang tidak baik, dia akan diperhadapkan dengan pengadilan. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, kalau disebutkan dalam firman Tuhan ini penghakiman terakhir, bahwa seluruh manusia di dunia ini, siapa pun, akan dihakimi tentang hidupnya. Apakah dia masuk sorga atau masuk ke neraka? Itu yang pertama. Oleh karena itu, saudara, siapakah menjadi hakim bagi kita? Siapakah yang menjadi penghakim, yang menjadi hakim bagi kita? Dalam firman Tuhan ini jelas dikatakan bahwa Yesus adalah hakim agung yang menghakimi segala manusia. Yesus sebagai hakim, Dia akan memberlakukan penghakiman yang adil terhadap siapa pun. Tidak ada terlepas satu orang pun penghakiman terakhir. Kalau disebutkan dalam firman Tuhan ini, apabila Anak Manusia datang dalam kemuliaan-Nya dan semua malaikat-malaikat sama-sama dengan Dia, maka Ia akan bersemayam di atas takhta kemuliaan-Nya, lalu semua bangsa akan dikumpulkan di hadapan-Nya. Ia akan memisahkan mereka seorang dari seorang, sama seperti gembala memisahkan domba dan kambing. Hita ganupan na hinarga ni Naibata, penghakiman terakhir, Yesus akan mengumpulkan semua bangsa. Itu mau mengatakan bahwa di hadapan Tuhan tidak ada satu orang pun manusia di bumi ini di luar kuasa Tuhan. Bangsa apa pun, suku apa pun. Untuk itu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, bahwa penghakiman dari Allah itu tidak ada satu orang pun yang luput. Yesus sebagai hakim agung, Dia melihat segala kehidupan manusia itu. Dia semua tahu seperti apa kehidupan kita dan tidak ada yang tersembunyi. Oleh karena itu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, kita tidak ada lagi membela, "Aku hidup seperti ini, aku hidup seperti ini." Tanpa ditanya siapa kita, tanpa ditanya seperti apa perbuatan kita, Dia sudah tahu dan Dia sudah melihat seluruh umat manusia yang ada di bumi ini. Untuk itu, saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, maka disebutkan Dia akan memisahkan seorang akan seorang di sebelah kiri dan di sebelah kanan, digambarkan seperti kambing dan domba, seperti gembala. Nah, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, sekali lagi kita akan diperhadapkan dengan Tuhan Yesus sebagai hakim kita. Yang kedua, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, ternyata Yesus mengatakan dan menunjukkan melalui firman Tuhan ini, kita dihakimi dengan perbuatan kita. Kita tidak dihakimi seberapa banyak kita tahu tentang firman Tuhan. Seberapa banyak kita pelajari tentang firman Tuhan. Seberapa banyak kita raih dan kita kuasai tentang firman Tuhan. Tapi kita dihakimi dengan tindakan perbuatan kita yang baik terhadap orang lain. Untuk itu, saudara, melalui firman Tuhan ini disebutkan tadi, dan Ia akan menempatkan domba-domba di sebelah kanan-Nya dan di sebelah kiri-Nya. Domba-domba yang di sebelah kanan-Nya, Dia berkata, "Hai kamu yang diberkati oleh Bapa-Ku, terimalah kerajaan yang telah disediakan bagimu sejak dunia dijadikan. Sebab ketika Aku lapar, kamu memberi Aku makan. Ketika Aku haus, kamu memberi Aku minum. Ketika Aku seorang asing, kamu memberi Aku tumpangan. Ketika Aku telanjang, kamu memberi Aku pakaian. Ketika Aku sakit, kamu melawat Aku. Ketika Aku di dalam penjara, kamu mengunjungi Aku." Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, inilah yang dikatakan oleh Tuhan. Ternyata, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, satu hal yang perlu ditandaskan dalam firman Tuhan ini. Bagaimana kita mengasihi Tuhan? Apa buktinya kita hidup dalam iman bahwa kita ini adalah anak-anak Tuhan, jemaat Tuhan? Apa bukti? Satu orang pun di antara kita belum ada yang melihat Tuhan. Tapi saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus, Yesus berkata bahwa mengasihi Tuhan adalah mengasihi sesama kita. Itu yang disebutkan di sini. Bukti nyata iman kita bahwa kita benar-benar percaya kepada Tuhan, benar-benar hidup dalam Tuhan, kita harus buktikan itu dalam kehidupan kita sehari-hari. Karena apa yang disebutkan, ketika Aku lapar, kamu beri Aku makan, ketika Aku haus, kamu berikan Aku minum. Nah, ini setiap waktu kita bertemu dengan sesama kita, ada yang butuh pertolongan, ada yang lapar, ada yang haus. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, tentunya apa yang dikatakan oleh Yesus ini, kita harus menolong orang lain dengan tulus. Dengan tidak memikirkan untung ruginya. Untuk itu, saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, ini adalah sebuah hal yang luar biasa. Dan ini adalah kebutuhan kita. Melalui firman Tuhan ini kita dituntut supaya kita nyatakan iman kita itu di tengah-tengah kehidupan kita setiap saat dan setiap waktu. Kita dituntut agar kita saling menopang, saling menguatkan. Itu, saudara. Ketika kita berbuat baik sekecil apa pun terhadap siapa pun, jangan pernah merasa rugi. Jangan pernah merasa kecewa kalau tidak seperti apa yang kita harapkan dari orang yang kita tolong itu. Tapi anggaplah itu sebuah perbuatan yang menjadi berkat bagimu. Dan kita dikatakan dan dituntut bukan mesti menolong orang lain, memberi uang banyak, dan ya seperti ya orang-orang yang punya harta, tidak. Sederhana. Ketika Anda memberikan orang yang haus, itu juga menjadi sebuah pertolongan yang luar biasa. Sekali lagi, saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, mari di tengah-tengah persekutuan kita, di antara kita sesama, terhadap siapa pun, marilah kita berbuat baik. Jangan pernah jemu-jemu berbuat baik terhadap siapa pun. ketika kita masih ada waktu untuk berbuat baik terhadap siapa pun. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, memang benar, kapan kami melihat engkau lapar? Kapan kami melihat engkau di penjara, kata Tuhan Yesus? Kapan kami melihat engkau haus? Kapan kami melihat engkau tidak punya pakaian? Maka Yesus berkata dalam ayat 40, Raja itu menjawab, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang kamu lakukan untuk salah seorang dari saudaraku yang paling hina ini, kamu telah melakukan untuk aku." Jelas, saudara-saudara. Jelas, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan. Apa yang kamu perbuat terhadap saudaraku yang paling hina ini, saudaramu yang membutuhkan pertolongan itu, itu adalah untuk aku. Maka saudara-saudara, ketika Anda berbuat pertolongan terhadap siapa pun, lihatlah Yesus yang Anda tolong. Anda melakukan perintah Tuhan dan Anda sedang menjadi orang pembawa berkat dan sukacita terhadap orang lain. Dan Tuhan tidak menuntut kita memberi pertolongan terhadap siapa pun di luar kemampuan dan apa yang ada pada kita. Itu, saudara-saudara. Di tengah-tengah persekutuan kita ini banyak orang yang saling membutuhkan. Maka, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, itulah bukti nyata bahwa kita adalah orang-orang beriman dan orang-orang percaya. Maka jangan tunggu kapan Anda berbuat baik terhadap orang lain. Karena kalau minggu hari ini, kalau firman Tuhan ini penghakiman terakhir. Nah, perbuatan kita selama hidup ini, semua itu sudah dicatat oleh Tuhan. Nah, kapankah hari terakhir itu, penghakiman terakhir itu? Tidak ada satu orang pun yang tahu. Kedatangan kedua kali Yesus ke dunia ini, satu orang pun tidak tahu. Dan kalau kita ditanya, "Kapankah waktumu meninggal?" Satu orang pun kita tidak tahu apakah kita meninggal bulan depan, tahun depan, tidak ada. Tapi saat masih kita diberi napas kehidupan, kesempatan, lakukan yang baik terhadap orang lain, terhadap siapa pun. Karena kita tidak tahu kapan kita akan meninggal dari bumi ini. Tapi pasti kita akan berakhir dari bumi ini untuk menghadap Tuhan. Apakah kita masuk sorga atau neraka, itu ditentukan saat hidup kita di dunia ini, bukan ditentukan besok dan lusa. Tapi kapan dan saat kapan pun kita berbuat dalam kehidupan ini. Yang kedua, saudara-saudara, Yesus berkata yang di sebelah kirinya, "Hai kamu, kamu akan masuk kehidupan neraka yang kekal." Itu yang dikatakan oleh Yesus. "Karena kamu tidak berbuat kepadaku saat aku haus, tidak kamu memberi aku minum, saat aku lapar, tidak kamu memberikan aku makan." Datang mereka, "Kapan kami melihat engkau haus? Kapan kamu melihat aku lapar?" Itu kata mereka. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus. Tentunya, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan, di tengah-tengah zaman kita saat ini juga banyak orang memberi mesti dipuji dulu. Banyak orang ya memberi seperti kalau dia suka. Jadi banyak orang memberi suka dan tidak suka. Ternyata, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, kita sebagai orang Kristen yang punya iman, kalau Yesus berkata, "Kasihilah sesamamu seperti dirimu." Bahkan disebutkan, "Kasihilah musuhmu." Itu apa artinya, saudara-saudara? Kita mengasihi, membantu sesama manusia tanpa pandang bulu, tanpa pandang suku. Siapa pun kita yang membutuhkan benar-benar pertolongan, mari kita saling mengasihi, saling menolong, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus. Dasar kita untuk mengasihi dan menolong terhadap orang lain adalah dasar dari iman. Jadi, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan, kamu masuk yang di samping, di kirinya, masuk kehidupan neraka yang kekal adalah orang yang hidup tidak berdasarkan iman terhadap Tuhan Yesus. Untuk itu, saudara, melalui firman Tuhan ini, tentunya peringatan kepada kita, ajaran kepada kita, supaya setiap orang Kristen, kita memiliki iman, lakukanlah itu, dan itulah dasar kita untuk berbuat terhadap siapa pun di tengah-tengah kehidupan ini. Menjadi sebuah peringatan bahwa minggu ujung tahun banta sadari on paingatkon hita use bahwa kita juga akan berakhir dari bumi ini, memasuki kehidupan kekal selama-lamanya. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, mari melalui firman Tuhan ini kita diingatkan kembali agar kehidupan kita menjadi berarti bagi orang lain, menjadi berkat bagi orang lain, dan kita bisa terus berbuat baik tanpa dipengaruhi hal-hal yang lain, tapi mari kita berbuat baik dengan iman yang sungguh luar biasa. Dan sekali lagi, dengan firman Tuhan ini, sekecil apa pun perbuatanmu yang baik dengan tulus ikhlas, itu adalah sungguh berharga dan menjadi berkat bagimu. Dan firman Tuhan ini berkata, apa yang kita perbuat terhadap sesama kita, itu adalah untuk Aku, kata Yesus. Untuk itu, membuktikan tidak ada perbuatanmu yang sia-sia, sekecil apa pun, dengan ketulusan imanmu, itu adalah menjadi berkat bagimu dan bagi orang lain. Mari, Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, kita terus membangun hubungan kita, saling menolong, saling membantu, apalagi dalam keadaan dunia kita sekarang ini. Kita saling membutuhkan. Kita saling membutuhkan topangan-topangan di antara yang satu dengan yang lain. Baik dari segi ekonomi dan dari segi semua yang ada dalam kehidupan kita. Melalui firman Tuhan, kita diberikan semangat yang luar biasa kembali. Terpujilah Tuhan, kita diberkati, kita berdoa. Ya Allah Bapa di sorga, kami bersyukur atas firman-Mu yang mengingatkan kami kembali. Kami harus berbuat baik terhadap siapa pun dengan penuh sukacita, dengan landasan perintah dan firman-Mu. Biarlah kami, Tuhan, dalam kehidupan kami setiap saat terus berlaku dan berbuat baik tanpa pamrih, ya Allah Bapa di sorga. Dan saat ini apa yang sedang kami alami, kami membutuhkan topangan antara yang satu dengan yang lain, dengan segala problema, khususnya Tuhan, COVID-19 yang masih terus bertarung kami hadapi, Tuhan. Kami membutuhkan kekuatan topangan di antara saudara kami. Tolong Tuhan, kuatkan iman kami masing-masing. Khususnya Tuhan, saudara-saudara kami yang sedang terbaring di rumah sakit karena virus COVID-19. Berkati mereka, Tuhan. Kesembuhan yang dari-Mu terjadi, baik dengan keluarganya yang memiliki penyakit, perawatan di rumah, baik di rumah sakit, Tuhan memberkatinya dan seluruh kebutuhan yang mereka butuhkan, Tuhan sumber berkat. Ya Allah Bapa di sorga, berkati kami seluruhnya, anak-anak kami yang masih kecil dan yang besar. Berkati para hamba-Mu sintua syamas. Ya Allah, Engkaulah sumber segalanya bagi kami, agar kami mampu, kami penuh damai, dan kami ada sukacita dalam segala keadaan yang terjadi. Ya Allah, saat ini Tuhan, gereja-Mu, khususnya GKPS, dalam Sinode Bolon, membicarakan program-program, biarlah melalui Sinode Bolon, Tuhan, yang berlalu, yang sedang dan yang sudah diambil keputusan-keputusan boleh menjadi berkat, dan Tuhan persatukan seluruh umat-Mu, hamba-hamba-Mu, untuk melakukan dengan misi gereja-Mu menjadi berkat di tengah-tengah dunia ini. Inilah kami, Tuhan, di tengah-tengah firman-Mu yang kami dengarkan ini, bahwa minggu hari ini, minggu ujung tahun kuria, pardingatan bani na matei, bahwa kami akan berakhir dari bumi ini. Tapi dengan firman-Mu ini, saat ini, kapan pun, hidup yang Tuhan berikan bagi kami adalah sebuah kesempatan untuk hidup menyatakan segala firman dan kebenaran-Mu. Inilah doa kami. Kami berdoa dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma humbennima galangan hubani Jahowa. Barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan bani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak, janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu. Halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami, mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do pasangaponku sadokah bai goluhkon. Huondoskon ma, huondoskon ma. Bani Jesus sirpaluan, huondoskon ma. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, na manongtong ronsi sadokah ni dokahni, na laho salpu do haganup na adong i tanoh on. Sonai ma homa age goluh nami, maningon marujung do bani panorangni. Mardingat do hanami sadari on, bani hasomannami na dob marujung goluh, janah manadingkon dunia on. Ipuhoi do uhurnami sadari on, laho mardingat ajalnami, lanjar mangarapkon parpuhoon simagira. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, halani domma ipadihut Ham hanami, parsimada bani pangarapan sisonai ai, marhitei pangkopkopon ni Anakmu, Jesus Kristus. Halani ai ajari Ham ma hanami, mamake panorang ni goluhnami sadear-dearni, domu hubani harosuh ni uhurmu. Maidop ma Ham, Tonduymu na pansing in ma mambobai hanami, ase tongtong marondos hu Bamu, marhitei Jesus Kristus simada goluhnami. Ipindo hanami on hu Bamu. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobaim hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Amen. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma nasiam, janah baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipaju begu-begu hamuliaon, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan na binahenni. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen.